Oh, fan second, I can't do a nomination here. How come you're getting 3 buckets? No, no. Stay upright, Kieran, for your own sake. Kieran, the Yeah, broguí. Gaeilge. Kieran, the broguí. The broguí? Does she have, does she have extra shoes? Yeah. Oh yeah, you're fine. Well, I take them off. Okay. Yeah, I take them off. Have you got your phone? Tabhair 3 2 1 Hold dom, the yeah? phone. Hold the phone. Well, bhí sé go. Á, tá rud. No, no, Tabhair count Haon, dom. dó, oh, fan second. Caithfidh tú rud a rá ar dtús, man. Okay, ar dtús báire ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Fiona Ní Chionnaith a thug an moladh dom le haghaidh an dúshlán seo agus dar ndóigh Clodagh atá tar éis é a eagrú agus mo bhean chéile atá mar chuid den conspiracy timpeall orm. Caithfidh mé triúr a mholadh, nó b'fhéidir ceathrar. So molaim Cormac de Róiste atá ag fáil pósta go Laoise, molaim Éanna Ó Murchú i San Francisco and chun é a choinneáil idirnáisiúnta Cyril nó Mandy san Astráil agus má tá sé déanta acu mo mháthair Máirín Ní Mhuireadhaigh i mBéal an Mhuirthead. Meabhrú do gach duine text a chur agus an airgead a sheoladh chuig MND at 50300. Go raibh míle maith agaibh. 3, 2, 1, tá Bring it on!